Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүҥҥү дьарыкпыт хартыынанан кэпсээннэ кэпсээ диэн буолар. Хартыынанан кэпсээһин оҕо воображениетын, логикатын сайыннарар, тылын-өһүн байытар. Оҕолор, сорудаҕым диэн маннык. Мин эһиэхэҕэ билигин хартыына ыытыам. Эһиги төрөппүттэргитигэр бу хартыынаҕа туох буола турарын туһунан кэпсээн кэпсиигит. Холобура маннык. Арай биирдэ чыычаах оҕото уйатыттан охтон түспүт. Ийэ чыычаах оҕотун үрдүнэн тугу гыныан билбэккэ айманан көтө сылдьыбыт. Ол аймана сырыттаҕына тыаһа-ууһа суох куоска үөмэн кэлбит. Бу куоска чыычаах оҕотун тутар санаалаах эбит. Ону оонньуу сылдьар Вася көрөн чыычаахтарга көмөлөһөр санааттан сүүрэн кэлэн куосканы үүрбүт. Кини чыычаах оҕотун сэрэнэн бэргэһэтигэр укпут, тииккэ ыттан тахсан уйатыгар уурбут. Чыычаах оҕото уйатыгар төннөн үөрүүтэ муҥура суох. Оҕолор, эһиги куруутун маннык хартыынанан кэпсээҥҥит, дьарыктана сылдьын. Эһиги оччоҕуна тылгыт сайдыа, байыа, сиһилии бэйэҕит санааҕытын этэр кыахтаах буола улаатыаххыт. Болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри.